Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo do khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Tini yo khe ang keha video no tui ye se bari khe reply ri mchumo ni baoh panda wo khe ye tini bo video snam se, abo bung no reply ri yag naima ni baoh panda wo khe ye. Abo le sbo hing khe, abo khe keha Dongur TV hing ye keha YouTube channel tong ou, Dongur TV hing ye. Abo Dongur TV hingmo mani, aboro ni je channel bagra, abo bagra sode ha le si ya. Khe arphuh aro Dongur TV ni team, abo channel wo je samung tang ye tongnai keha, abo bini mmung khe Jacob Debbarma hing ye tong ou. Abo Jacob Debbarma ni baoh panda wo khe se tini ang sisa reply ri mchum se bo video dei khe ye. Tma hing khe, miya ni video wo bung je samo, miya wo khna bung video staomo, abo video wo aini thing yo share khe mi, ang no pho WhatsApp wo personal dei khe share khe mi. Hing khe abo bini video wo naisao ye nai ha, hing khe gbangma baha bung no boro wo ang pah ha je bung kau samo, abo ma no chaya hingmo ni kau pho no ong ya, akhe gothe yag ya hingmo ni kau pho no ong ya. Himba arpho bung kau samo ni bsing yo gbangma gothe souh yama ba khnathao yama rao pho no tongpai ou. Khe abo rao pho no nrao nai ye nuhmai nai video clip pho, abo ni baoh panda nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tong di. Abo ong ha sing khe nrao kaham hamya pah ha kaham khe ye nai ye mchimai nai. Hing khe boro wo ang tini bo video snammo ni bsing yo, boro wo ang pah ha je Debbarma tongnaima suh rao no mung kai ye saphihmo no mkha choung ye abo ma video no snammo ya. Poila wo no ang disclaimer ri ye ri nai. Khe disclaimer khe bo se, bo video snammo le Debbarma community rao no ang saphihmo ya, himba je bodei khe sa ye tongnai, ba bodei khe Bru, chini Bru Reang ni mmung wo khe ye la la ye topic snam ye video, Bru Reang hing sa sa ye video topic snam snam ye abo dei khe video snam tongnai brouh rao baoh panda se samchu ou. Hing khe abo khe boro bung samo khe brekhe saphi hing khe, je bo chini, bo Bru Reang hingmo ma, je bo Bru Autonomous District Council saingmo, abo ma ni kau no tui ye se tini lasing ye pho brao le thaoh ya khou, ba thaoh ya khou khe ye social media wo ong ye tong ou. Hing khe abo khe saha sing khe no Bru Reang, Bru Reang, Mizoram ni Bru, Mizoram ni Bru, Bru bai Reang le sbo, Bru bai Reang le juda de, Bru bai Bru le bro ni, Reang le bro ni. Bo question sroh se social media wo pongsa ye thanng tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini yo ang bo video snammo le, je nrao nai ye gothe yag ya nai le aini sahka wo je pho no choung di, arpho nrao video no skang paisouh ri naima choung di, Debbarma pho ongthou, Bru pho ongthou, je pho no ongthou, je aini kau no mchisao ye tongnai, je bo kau Bru no mchisao ye tongnai, je brouh pho video no paisouh ri ye naima ni comments ting tang khe khe ni tang thou. Khe bo asuh no nrao no ang siri ni mchumo poila wo video start khe kho ni skang wo. Hing khe phai di tini ni topic wo salai naigra na. Hing khe boro wo Dongur TV channel ni je, Jacob Debbarma bung samo, bung samo khe bodei khe sa ou, miya de khe ha tang ha miya saha skang wo, keha chini Tripura ni MLA, chini Sir Ranjit Debbarma, abo bung no keha interview lamo, aboro wo bung sa ou, Bru hing le Tripura wo tong de tong siya, ba siya hing ye sa ou bung. Bru hing le Tripura wo tong de tong siya hing ye sa ou. Hing khe bo ma kau no tui ye boro ni ching yo no ang reply ri nai tini yo. Hing khe je aboro wo sa ou. Hing khe same same ya Jacob Debbarma pho, bung pho bini channel wo abo dei khe no sa ou. Chini Sir Ranjit Debbarma samo, Bru hing le Tripura ni history yo le kroi hing ye se sa ou hing saphi ou. Hing khe boro wo nrao sa tongnai nang ya. Boro wo nrao Debbarma rao sa tongnai nang ya. Bru hing ye history yo tong de tong kroi abo nrao sa tongnai nang ya. Nrao already si ou. Bru hing ye history yo kroi hing ye nrao already si ou. Hing khe abo chung pho no si ou. Chini je government recognition no, je chini government no recognize ongmo le chung Reang hing ye no recognize ong ye chung si ou, abo nrao sa tongnai nang ya, chung kaham khe si ou. Nrao pho si ou, Bru hing ye soi yagmo le krungha history yo pho no kroi na. Akhe soi pho no soi yag ya hing ye nrao pho si ou. Hing khe si phi ye tong pho, si daoh ye bodei ma Bru hing ye soi yag ya himba arpho Reang no no Bru hing yag ou, Bru no Reang hing ye nrao sipai ye tong pho, bo ma topic no tui ye video snam ye discuss khe nai, Bru le sbo, Reang le sbo hing ye sung nai, nrao le sbo, nung le sbo, nung no le sbo bai phrung yag mi, Bru le sbo, Reang le sbo hing ye sung naima. Bru Reang rao le nrao ni jati ni phung ya, nrao ni Debbarma jati, nrao ni Debbarma community ni brouh phung ya. Brekhe nrao sasingphi mai tre keha jati ni kau no. Tre keha jati ni kau no Reang Bru hing ye brekhe sasingphi mai, chung le nrao ni baoh panda, nrao ni Debbarma rao khe chung ma sasing tong. Nrao bethai khe ye thesra jolai ye tong ha. Abo ni baoh panda tini ang bo video wo on camera wo sa ou. Aini sahka wo tma khemai khe di, je khenaima tongmo khemai khe khe di. Sbo skang bo je controversy ongsa ye phaimo, je bo controversy ong ye thanngmo, bo no sbo skang raisa skang choungsa ye nai di. Sbo bai le phrung yag, buktui MLA bai phrung yag, buktui tuiphang bai, buktui leader bai phrung yag nrao no. Mare khe nrao ni para ni chudri de phrung oi nrao no. Thanng ye Reang sbo, Bru sbo hing ye interview la di, sungsa ye di hing ye sbo bai phrung yag mi. Bo jama se sungsa ye tong asing khe, chung le nrao no uaichu sung tala Debbarma rao ni jati tma ye, Debbarma ba jati se kroi. Debbarma tma, Debbarma tma, Tripuri tma. Chung nrao no sung de tong. Jati se thir kroi ra Debbarma rao. Srai boro ang kau sa nai. Khe abo ni baoh panda wo nai di, bo jama kau sa sing khe saphi le naima gbangma phai ye thanng ou, abo ni baoh panda wo. Tre boro bung tma ye saphi nrao taoh wo video clips kang sisa nai nai ra di. Abar bar bar sa ou, second largest population, second largest population. Hingkhe tini o kok no sana nangsi nai, second largest population gosina bagwi da, chwng joto Tiprasa rok, omo hai khe bolai rwna bagwi da, logi rwma klaisi, Tripura haste phai rwma klaisi. Khe to nrao nai ye nuhpai nang khna boro bung tma ye sa, second largest population Bru rao hing ye samo se. Abo Mizoram ni phainai Bru rao no lahoih ye boro wo second largest population ni sa yag naima bo de ma lahoih, bini kau samung sa bo dei se. Hing khe boro nungba taoh de si tong kho, taoh de nungba history pore tong, Tripura ni history taoh de pore tong nungba. Mizoram ni Bru rao phai ya kho pho, Reang Bru rao le second largest population se Tripura wo le. Abo brao no khui ye pho se. Mizoram le, Mizoram tongnai rao le list wo pho kroi Tripura wo le. Abo Tripura history skang soi tongmo le. Bru rao, Reang rao second largest population ni soi tongmo le. Khe abo ni baoh panda wo, nini je samo, nung sa wo tre mai ye saphi, communal je bodei khe kau sanaima no boycott khe ni nang ou hing ye. Boycott le nung se khe tong, nini kau ching se chung srai khe ye nai ye nuhmai ou. Nini je kau samo nini mindset ching se chung srai srai nai nuhmai ou, nung kma jama no choung ye kau sa. Khe abo ni baoh panda wo, second largest population, obviously second largest population khe second largest population sa nai. Boro nini tma problem tong ba second largest population samo bai. Mare ya khe ba le Mizoram ni Bru rao phai ye Tripura wo settle pai thanngmo ni yakgu se second largest population ka ou hing ye choung de klái. Brao phai ya pho second largest population se, taoh le first largest population de tabo si ya, dala kho im le, nini kau dei khe. Khe abo ni baoh panda wo, boro wo ang personally khe ye naislehmo le kroi, maha gbahlai mchumo pho no kroi arpho. Bung kau samo bethe khnathao yama rao tong. Abo taoh nrao chi next video clip tre keha naiphi nai ra di, taoh abo video clip nai nai ra di. Haya khe je amo hai news swnamnai rok bai challenge hai se. Nini nokhla no phai no, nung bai no kaham so no. Hing khe taoh nrao chiha video clip nai ye nuhphi nang khna, boro khe bung tmai saphi hing khe, boro khe direct se bung ma tang song ha, warning ri sa ha, direct warning. Next time wo bodei khe ye je news kari nai, je bodei khe saphi nai, bini sahka wo nang khe nini nokhla jora thanng nai bung sa ou boro wo. Nini nokhla wo no ang thanng nai sa ou bung. Khe bo le bini le koi direct warning ri tong sa je news sanai rao no. Nung phainai khe nouhkhla jora de phainai, nouhkchu jora de phainai, je thing zaga pho phai di, je thing jora wo phai di, abo le chung le mungha phung yag ya. Nung nouhkhla jora phai khe chung pho nouhkhla jora thanngmai ou, abo le. Abo jama wo nung choung tong khe. Nini ba koi direct se spo pai hing dunglai ni ma sa le koi ni kau dei khe ba. Direct tre waiha video snam khe nouhkhla jora thanngnai spo bung se. Tre le keha pho thanng ya, Jacob Debbarma thanngnai nouhkhla jora. Spo thima thanngnai le si ya. Ready khe se naisao tonglai ste je channel tongnai rao le. Khe boro nai di. Nini kau samo nung keha media, reporter, kma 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 hing ye channel khusa ye buchouh khe tong ou. Nini kau samungma ni standard se kroi nini. Media ni standard se kroi kho, media level ni standard se kroi kho nini thing yo. Bo jama nung kau sa ta sing khe. News channel khusamo le nung le nini personal kau sanaima mo ya. Tre keha jati no mung hamya sanaima, tre keha communal controversy yo sasoing ye nung personal sa tongnaima ya, nung le news channel khe pa Tripura manang wo pa bai pri ye, pa bai kaham khe tong ye, keha channel khusamo, abo se nini choungmo le. Bo se nini ba nai nai ni chu se nini personal, personal je nini khu pa phaimo le sam ni khe nung ba. Bung samo de asing khe je YouTuber rao, je YouTube channel tongnai, je sasu khupor ksaih ri ye tongnai le. Tre waiha, brao no kau pherao asing khe abo dei khe bini je ja sa tong pho. O bo, Sir Ranjit Debbarma so, obo tre tre spo spo abo, tma kha Sorang chati ni. Sorang chati ni abo, Sir Ata Ajit Debbarma song rao, brao je ja chini Bru ni sahka wo topic tuisa tuisa ye Bru Reang rao khe ye sa tong pho, chung le phruh khe tongnai sa ma pho kau pherao ya man tongnai. Abo ong khe Jacob Debbarma khakchang ye o kau ma sa ya tong asing khe. Hing khe abo no kau pherao asing khe Jacob Debbarma se nouhkhla jora phai kho nai spo taoh nai. Bini mic tuibi ye. Khe abo ni bo panda wo joto je YouTube channel tongnai rao tikna tonglai pai di. Nrao kau ting tang sa khe Jacob Debbarma bai buh pai ya no tikna khe onglai pai di. Khe nai di boro wo, nung no ang respect ri ye sa ou, ata Jacob Debbarma, nung no je nini kau samo dei asing khe, nung dei nung dei thui ktung le gbangma se, tre pho. Nung dei nung dei thui ktung, nung dei nung dei kau chih samani le joto se samai ou. Abo jama samo bai le mungha pho solution kroi. Bo jama kau samo, bo jama controversy ongmo no mthaoh ni choung ha sing khe ba. Nung ba skang question khe ble, abo Surang Chati channel wo tma khe ni bo jama topic no tui ye discussion khe sa phi. Sbo le phrung hoih phi, Reang sbo, Reang bai Bru ba juda de, kma de, question khe naima sbo phrung hoih mi, nrao ba Tripura ni Debbarma rao ya de, nrao ba Bangladesh de khaihphai. Mare khe Bangladesh ni te te khe phai mde. Tripura ni Debbarma khe nrao ba obviously sinai slei, Reang sbo, Bru sbo, nrao question khe tongnai pho nai ya le, nrao abo sidaoh ye question khe sa tong khe nrao ba useless ni nai tong slei khe nrao se. Dopha no thumnai rao le boichoh le ongphi ou. Dopha no skaoh nai le number one se ongphi tong mi. Bo de dopha no thumnai, bo de Tiprasa thanghang mai nai, bo dei khe tongmo bai de. Bkha communal mind strong tongmo bai de. Nung se asuh hu Tiprasa dopha no hamyag naiha tong khe, maya chánaiha tong khe, dopha thanghang ong ni mchunaiha ong ye tong ha sing khe ba. Nung ba je skang communal create khenai, controversy create khenai brouh no, bo controversy saphi laimung raisanai brouh no question khe ble. Surang Chati channel ni sbo raisa, abo Bina Debbarma song, abo tre Ataoji Debbarma song. Brao le tma ni baoh panda wo Reang sbo Bru sbo hing ye sung saphi. Reang sbo Bru sbo hing khe, nrao samo dei asika Mizoram ni khebu Bru rao, Tripura tongnai rao khe Reang sbo koi. Tripura tongnai rao le Bru le ongsi ya. Je Mizoram ni phainai rao se Bru mo ha. Bo jama wo sata se nrao ba koi chung ching chung no se skaoh ri ye, chung bai chung no se bulai ri ye, thoilai ri naima nrao ni choungmo ba, useless ba, boro chi se nrao ni communal mindset le srai srai khe nai ni ou. Khe abo ni baoh panda wo, bo kau je ang sakhouhmo, je aini bkhao feeling je ang ma tongmo, abo no se sakhouh ou, keha bai phrung rimo phung ya, keha bai akhe sa di ye thohmo phung ya, keha Bru ongmo dei yo, ang pho keha Reang Bru ongmo dei yo, aini jati ni sahka wo, chini dopha ni sahka wo, bodei khe nrao saphi ta se khe chung pho mkoih tong ou, khunju tong ou, mkhu tong ou, are le nai tongmai ya, are le khna tongmai ya, are le phruh khe le tongmai ya. Khe abo ni baoh panda wo, Tiprasa thangham cha sing khe, bo jama kau samung rao no bera mai ha sing khe hamnai. Saha sing khe, jeba wo pho sa sing khe, chini Bru rao je ja pho sasa sa sing khe, chung khe dopha no ma hing khamo, oroi poroi khenai rao sbo. Oroi poroi khenai rao, oroi poroi mo le lemchi ya tma hing sa mi si ya bo le. Arpho je pho buju kroi khenai rao hingmo klái ou, dopha no buju kroi khenai rao hingmo klái ou. Hing khe abo dei khe se brao ni kau samung. Khe chung se chini kau, chini language saing thing yo, chini Kaubru saing thing yo, taoh Kaubru language yo no ma thanng sa nai. Chini Kaubru saing thing yo chung se dopha no buju kroi khenai rao, tingtang khenai rao ong ye tong ha sing khe, basuh hu chini Tripura bsing yo pho Mizo pho tong ou, brao pho Mizo language tong ou. Chakma tong ou, Chakma language tong ou, Halam tong ou, Halam ni tong ou, Molsom tong ou, Darlong ni tong ou, nrao ni Kokborok tong ou. Abo suh pa ni kau juda juda, Bangali, uaingsa rao ni Bangla kau tong ou, Bangla brao ni kau wang tong ou. Abo dei khe tongmo ni bsing yo dopha kaohlai de thanng ha taoh wo. Nung ang no answer ri nai ra di. Dopha kaohlai ye de thanng ha. Nung bo sanai nini kau, ang bo sanai aini kau, uaingsa bo sanai uaingsa ni kau, boro nini tma problem tong ba? Tre tre sa ou, taoh bo skang skang lai thanngnai rao pho bangma tongpai ou. Kaubru demand khe khe, arphuh pho lachima sa hing yag ja ou chung no le. Chung le Tripura ni brouh se ong si ya chung ha. Nrao ni choungmo de asing khe. Baso assembly hall ktoma rao wo Kaubru saing ya asing khe, Reang rao ni ha mtui yo, Reang rao bro ni phai, abo dei rao question khe sa yagmo rao. Khe chung pho keha jati ong ye tong asing khe, chung pho keha Bru se chini mma ni kau no sbo hamyag ya tongphi ni. Nrao pho nrao ni mma ni kau, Kokborok no nrao pho hamyagmo baoh panda no taoh wo Roman script pho tma tma phung ye nrao pho ong tong tha le koi. Same abo dei chung pho chini mma ni kau no chung pho hamyag ou, chung pho chini mma ni kau no sathao yag ou, chung pho samchu ou, abo ni baoh panda se chung demand khe ou Kaubru pho. Khe aboro pho sbo kaso tong. Boro ang keha no hamya sa ya, keha dopha no wang khe hamya sa ya, arpho je ong ye tongnai abo no ma sa nai, brekhe sa ya yag phi ni. Kaubru demand khe pho nchi yo sa nai ra di, choungthai nai ra di. Kaubru demand khe pho keha jati keha dopha pho, chini Tiprasa 20 tribes dopha tong ou, uaingsa pho tong ou, tre tre pho tong ou. Keha jati pho aro bahcha ye objection ri tongnai kroi. Aboro pho sbo ri Animesh Debbarma, aro pho Debbarma se mung thanng tong ou, non Debbarma se. Hing khe abo thaoh ya. Taoh bo Bru Reang hing song ye chomokar khe social media khe nai bo sbo le discussion khe sa, apho nrao ni Debbarma, nrao se maising ye tong. Boro pa Debbarma rao no hing ya, bo se bo raisa raisa tongnai, mmung khuhnai se Debbarma tong bo ye Debbarma ma hing se. Taoh ang kau samo chaya khe nrao Reang sa nai, Bru no sanai khe nrao pho. Hing khe tre abo se thaoh ya. Boro wo chung sa ye tha sing khe taoh bo Bru Autonomous District Council hing ye, miya khe lai thanngnai hathik song ha skang wo je demand khe mo sa social media rao wo nuhsao ou. Buktima brekhe brekhe khe abo rao lang le si le sisouh ya pho. Abo no tui ye pho bethai controversy asuh jora hing ye samai ya. Chini Bru rao Autonomous District Council saimo ba, ma jora wo ba khaukchuimo ba tong ha tang, brao ba. Keha bo sa ya aboro pho, keha pho sasoinai pho kroi. Abo Jamatia rao pho sa ya, chung le khatung ya hing ye, abo Molsom, Halam, Chakma, Uaingsa keha bo sanai kroi. Aboro pho spo le sasa tong, spo le discussion khe sa tong khe, aboro pho Debbarma. Nrao se abo pho, nrao ni brouh brouh. Khe bodei ta sing khe je sanaima le Debbarma, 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 Debbarma hing se mung kai nai tong khe ba, Debbarma hing no ma hing nai no abo le. Nrao se abo jama nai tong khe ba. Kukui tre le bini keha pho sasoi phi ya le, Jamatia pho tong ou, Halam pho tong ou, Molsom pho tong ou, Rupini, Murasing, bangma no tong ou, keha pho sa ya. Sa khe no nrao ni Debbarma se sa ou, tre keha pho sa ya. Hing khe taoh boro nrao tre keha video clip naiphi nai di, aboro le bung le tma hing saphi, taoh nrao video clip nai di. Nung ADC kha kang khe nung yok nai? Aba possible da? Nini rights tongo nung san mano. Possible da? Hai khe sanlai si di. Jamatia nung tangwi chup, Debbarma nung tangwi chup, Koloi nung tangwi chup, Tripura nung tangwi chup, nung bo san di. San di, choba khlai di. Borok example rw bla. Borok sao, Mizo rok ADC, Autonomous District Council separate sano. Borok no tangwi hingya hwnwi hino. Chakma rok sano, borok no tangwi hingya hwnwi hino, norok hino. Hakhe norok bo san di, Debbarma rok bo sanlai nangnai. Tabuk. Khe nrao kaham khe nai ye mchi mai khna, bung tma ye sa, boro bung sa ou, Reang bo, Bru bo ha sainai, Debbarma bo sainai, Jamatia bo sainai, Jamatia tma mi phruh khe tong, ha saing di, Murasing rao tma phruh khe tong, ha saing di, Koloi rao tma khe tong, chung Debbarma bo sainai hing sa ou. Saing di, spota saing di hing rao no. Nung pho saing di, saing di khe tma, nung Debbarma pho saing di, nung Jacob Debbarma pho saing di. Spota saing di hing thaoh tong ou nung no. Tre bini le keha pho khaukchui nai kroi, keha pho sasi nai pho kroi. Nung se sa tong nai kroi, nung se phrung ri tong nai. Bodei ma balai ni ma ba. Chakma rao ha saing bo le nini reaction bro wo thanngphi. O Chakma rao ADC saing tong pho, ajang Jampui yo, Regional Council Jampui yo demand khe tong pho skam rao bai. Arphuh le nung Jacob Debbarma le bro thu tong. Ni reaction le bro, taoh Bru rao ni sahka wo khe pa, social media wo se asuh jini chri chri ye, nung se asuh khe saphi tong ra mai mi, ni reaction se juda. Bru bai ha sing khe, chini Reang bai ha sing khe. O skam rao, abo Chakma rao, brao sahka le tma mi reaction riphi mai ya bodei khe ye. Arphuh le bro thanng tong nung Jacob Debbarma le, arphuh le tautui rucha ye no thu tong de klái nung le. Arphuh le ma pho siruh ya. Je ja wo pho chini Bru ni sahka wo chini Bru ni saingmar chung saingsa ha sing khe chung yapri yakalam chung yapai se ha sing khe jeba samung wo pho being being song nai ha, keha ya khe keha, keha ya khe keha. Chung le keha jati ni sahka wo pho being phung ya le. Nrao ni Kokborok Roman script saing thing pho chung le nangkhruh ye tong ou. Nrao le chung Kaubru saingphi ha, aro pho kasophi ha. Objection riphi tong ha, keha pho kroi Debbarma se aro pho. Objection ri tongnai Debbarma. Taoh bo Bru Autonomous District Council le bo le mai de mai no mai ya, maha hakchalma ni kau skou, keha se sisao nai ya khou. Demand khe mon jora se, asuh jora wo khruh tong ou, pa, bo se thangha no khatungnai rao sbo. Brao no pa ha support khe ye, brao bai pal khe ye, brao no hahsa ye tong khe bo, Tiprasa thangha. Saoh ni maimar no, saoh ni samar no sasaphi ha sing khe bo, dopha khaohnai rao, dopha no oroi poroi khenai rao sbo. Buju kroi tingtang khenai rao dopha no, skaoh tuinangnai rao. Bodei khe ye kau samo le, bo le keha khnathomo kau ya. Are mi, ata Jacob Debbarma, nung uaingsouh ye, taohsa khnachom ye, kaham khe bchi ye, nung social media wo kau sa di, nung keha media, nung keha reporter hing ye, nini keha standard, nini tong ou. Abo ni baoh panda wo brouh bai kaham sa yag thao khe ye, brouh bai naisleh yag thao khe ye nung tongmai ya sing khe ham nai. Hing khe boro bung tre kmai saphi, tre keha video clip naiphi nai ra di. Dopha nang thang kang kang khe, desdrohi ni case nono rwnai. Desdrohi ni case saimang khna ble? Desdrohi ni case norok nono swkang rwjaknai. Tini Dongma TV ni prime time, Tiprasa dopha nai tongnai rok, jotono uansuk di, buji di, jodi dopha bai dopha nangwi thang kang kang khe, je o video khlai tongnai khoroknwi tongo, ang mung saya, buji di, sabo. Desdrohi ni case swprak di. Hing khe taoh nrao nai nuh khna, bung tmai saphi, je ja, je pho bodei khe tre buskang wo le news sanai rao le, bodei khe kau sa sing khe, kau pherao sing khe, reply ri sing khe, desdrohi case khe nai sbo, desdrohi ni case khe nai, chung le blung brouh song ha, kau samai ya. Desdrohi rao ba, o blung brouh rao, o ma tang khe saoh ni ha no nosto khe ni choungnai rao, abo dei rao no se case khe ong ni koi. Khe chung le koi blung brouh song ha, bini choungmo dei le. Chung le samai si ya song ha. Bru, Bru, Reang, Reang hing rao khebu, ar khe topic snam ye video snam lai di, chung khebu phruh khe tongnai na koi. Abo ong khe maha pho kau kroi kha. Desdrohi ni case khe nai khe di, tma khe mi nai. Nini desdrohi ni case chá nai ra nai. Nang khe jail pho thanng nai, mtui jora nai no. Desdrohi le spo skang maha, jail le spo skang maha, nailai phi naigra na koi nai khe ba. Spo le skang raisa phi tong bo jama le. Nrao keha Debbarma ni, nrao ni keha community juda se. Hing khe, boro nrao Bru Reang rao ni community ni kau no nrao sasing tongnaima nrao ni rights pho kroi. Lekha pora ni brouh khe basu le mchi nai se. Nrao spo phi koi, ang no answer rigra di. Bru Reang rao ni sahka wo discuss khe nai. Nung spo, nrao spo. Chung nrao ni Debbarma rao ni sahka wo bodei khe ye video rao snam snam ye discuss de khe tong. Chung le khe ya le, nrao le brekhe khe phi mai bodei khe ye. Khe abo ni baoh panda wo nai di, bo jama kau salai ya sing khe taoh wo basuh betha khe tini le ang aini bkha wo betha khe gothe ya khe ma tong bo ye sakhouh se, aro khe ang bodei khe reply pho ri mchu ya, basuh being reply ri tong thing yo keha ni reply pho ri ya ang. Arpho bo je miya ni video nuhsao ye bo ata Jacob Debbarma kau samo no khna ye, betha khe ye bkha wo tongthoh khe ma tong bo ye reply ma ri mi se. Nrao nai ye tongnai rao mchi ye choung ye nrao comment soi khe siri lai di, brekhe ye ang kau samo ama jobori hamya sam de, kaham sam de abo. Hing khe boro nai di, asuh chini Bru Reang hing no brao chung no song aba, boro sisa ang pho je aini idea wo phaimo, achu yachu bai phrung khinangmo le kroi, arpho aini idea wo je ang maimo as per my knowledge, je aini simo dei yo sisa khusa ye samani ra nai. Debbarma rao khe Tiprasa 19, 20 tribes dopha ni bsing yo pa slái maya nangthaoh dopha se. Dopha no hamyag nai rao, dopha no thangha ni lama wo tuithenai rao. Hing khe taoh wo sisa history ni kau wo thannglai ra na, sungkautma ni kau wo sisa hahkhlai ye thannglai ra na chung klau wo. Nrao kaham khe khna ye mchi ye laruh di, kaham khe khna ye nrao ta se ye nai di. Debbarma hing ye tongnai rao, actually Debbarma hing ye Tripura ni history yo krungha wo pho record kroi, mmung soimo pho kroi. Tong mi ya sing khe ang no boi phisa phnuh di, bukma boi yo soi yagmo tong. Debbarma hing ye actually kroi pho kroi, community ni mmung pho kroi, jati ni mmung pho kroi Debbarma hing ye. Boro se, brao se, Reang spo, Bru spo hing songsa bi tong. Nrao question khemo ni baoh panda taoh wo bo khursa ye ma sa se. Joto Debbarma ong tongnai, aini chla hapa, broi hapa, ata aibi song, nrao joto no ang skang wo khoma saing ou. Nrao ni baoh panda wo nrao no ang nrao ni sentiment hurt khe naima ni baoh panda wo kau sa mi ya. Je bo media rao, bo media ktor ktor ha song, media neta song kau samo. Abo brao ni kau dei yo sisa bo taoh wo kau no khuisa ye ma sa se. Khe taoh wo boro chung salai ni ra na. Debbarma rao se boi boi soma ni khe ye dopha no hamyag nai rao ong ta sing khe ne, nrao pho mchi nai ra di. Ang le chung le chrai ba lekha pora bo asuh, brao dei media ktor bung ya khe chung le kau sarung ya rao phung mai ou. Debbarma rao se asuh jora wo khe ye dopha no hamyag nai ta sing khe, ake raja saoh ching yo chung salai phi nai ra na. Debbarma hingmo le buktui yo ni, buktui mchu mung pha ri ni. Debbarma hingmo title le, abo skang sa ra di. Nrao ba ake nching yo se, sasaoh ni community yo tong ya mani khe wang khe kaohkhlai ye phai nai rao slei, srai sa tha sing khe ba, khunju kukru khe khna laruh lai di joto tongnai. Jamatia pho ongtho, Koloi pho ongtho, Bru pho ongtho, je pho ongtho khna laruh lai di. Bo kauma samo keha point tong ou. Debbarma title le sbo bai phrung ri yag mi Debbarma slái thanng ni ye. Debbarma kroi se kroi, jati mung se kroi. Chini Kongbara ni bsing yo keha pho Debbarma ye kroi. Abo se brao le tma khe phi, Debbarma hing se chem mmung slái lalai phi khuinang kha. Brao ni siya, taoh pho brao le kaham khe siya are no. Kaham khe samai ya, brao ni jati ba buktima kaham khe siya. Bru de ong ha, ma buktima ha kaham khe siya brao ni jati. Reang de ong ha, Bru de ong ha, ma pho siya. Bukti ong ching phaikhlai. Je Debbarma khe Debbarma no ha, Debbarma hingmo ha khe ye, sa ye, ong tongmo no ha, boi chok chok khe tongmo no ha. Ajang history le pau bi phai ha, sungkautma le. Nrao ba, ake nching se dopha khaoh nai rao slei sa tha sing khe, tre bini le keha pho khaoh ya, nrao se khaoh ou. Bru pho Bru tong ou, Reang pho Reang tong ou, ake nching Reang Reang, taoh pho Reang tong ou. Jamatia pho Jamatia tong ou, tre tre pho tre tre tong ou, Halam bo Halam tong ou. Pa se tongpai ou thir khe ye. Nrao le Debbarma le bro ni latest khe ye, latest technique, bukti latest technique bai khe tuikhlai la klái. Wa wa khe bo sa ou Tiprasa, wa wa khe bo sa ou Tripuri community, Tripura, Thangsa, muha se thir se kroi jati se. Akoi brao ni, brao se kaukhlai phaimo ba skang ching yo. Kaukhlai se phai kha koi, bodei ma rao no khe tma se sa yag, bodei khe ye jati thir kroinai rao no khe, kma yag kha mko, chini kau rao bai samo tong ou, santouh khe o santouh. Bo jama no khe santouh se o, jati santouh na koi. Mpha thir kroi yo bsa mai ongmo rao khe, abo no khe bsa santouh khe mli koi chini kau rao bai khe. Hing khe jati thir kroi rao no pho jati santouh no hing ou ska. Abo khe mi kaham khe ye nrao ni history no skang kaham khe snungra di, nrao history no skang kaham khe ye pore ye kaham khe mchi ye naigra di. Ake nching yo se Debbarma hing uang khe kaukhlai ni phainang kha brao le. Tripuri community tongmo ni. Abo Tripuri community mo pho maha pho thir kroi abo pho. Bukti jati ni ong ha, Jamatia ni brem dong ha, Bru ni brem dong ha, maha pho thir kroi. Song khe sao samai ya ta. Abo dei se ongpai ye tong ou. Are mi, tre keha community ni kau no sa ya khosni skang wo, sasaoh ni history, sasaoh ni ksung kautma no skang kaham khe mchi di, mchi ya mani yo, tre keha community no saphi yag naima ta nai di. Nrao le totally rights kroi, Bru Reang rao no saphi tongnaima le, nrao ni rights ya, nrao ni kau phung ya. Tre keha community ni against wo nrao sa tongnaima le. Chung le nrao saka wo mungha pho sa pho sa ya, are mi stop khe di, stop khe ya sing khe bo saphi laima le kathaoh ya nai, ba khe tre tre jati yo pho effect ong nai, tre tre lama wo pho effect ong nai. Khe abo ni baoh panda wo, tini le ang basu no kau sa nai, basu wo samo ni bsing yo kaham kaham khe mchi khebu kaham no ong nai. Bo se, bo ni bara tre kau bai kho asing khe, buskang wo le tre le, tre bangma khe kau rao pho no banglai ye thanngmai ou. Khe aro mi basu je ang kau saphaimo rao ni bsing yo, kaham pho no tongnai, hamya pho no tongnai, nrao khnathaoh phungmo pho no tongnai, khnathaoh ya pho no tongnai. Khe abo ni baoh panda nrao joto nai ye tongnai, joto takhum khurao nrao mchi ye khoma khelai di. Khe nrao tre masuh kau tui ri chungmo rao ta asing khe nrao comments box wo ano soi ye siri naima ta pho di. Khe chung chini malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na. Nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchangma.